Maailm on täidetud miljardite standardtoodetega. Iga päev arendatakse ja ehitatakse uusi tooteid ning liine. Miljonid poed ja kataloogid on värvilistest pildikestest kirjud ning pakivirnad suruvad ladusid kummi. Maailmas on põhimõtteliselt kõik olemas ja ikkagi leiame õiget minu standarditele ja vajadustele vastavat asja. Isegi kui üldjoontes oleme kõik sarnased ja paljuski on standardid kehtivad. Unikaalsuse tähendus on väga lai ning seda võiks omistada enamusele asjadele, aga käesoleva magistritöö kontekstis annaksin oma poolse definitsiooni. Unikaalmööbel on täidetud inimlike väärtuste, tähenduste ja vaimuga. Inimesel ja mööblitükil võib olla sügavam isiklik suhe, millel on potentsiaal tuua kaasa uusi lugusid. Lood, mis moodustavad ajaloo. Käesolev magistritöö uurib kõnepulti kui mööblitükki, mis on abivahendiks ja esindajaks kõnepidajale. Ühe küsimusena uurib magistritöö kõnepuldi praktilisi väärtuseid, mis seostuvad eelkõige kõneleja vajadustega publiku ees seistes ja esitlustehnikat kasutades, ehk mis on kõnepuldi funktsionaalsed parameetrid ja milles seisneb kasutajasõbralikkus. Teise küsimusena uuritakse kontekstile vastava teose unikaalsust rõhutavaid lähtepunkte, mis seostuvad Tallinna Reaalkooli kommuuniga ning koolimaja keskkonnaga. Heidame pilgu asutuse sisemusse ja uurime, mille poolest on see koht eriline. Uus kõnepult on valminud Tallinna Reaalkooli 140. sünnipäevaks kingitusena.